Ike nelitum atumi JLG apoisa ladak manager, AJVB Bank along manager Rupom De lapen JLG agency Pinky Das Mech alanglitum nelitum JLG apoisa sarpimar atum apoisa alanglitum chopidet. Apoisa kechopi mane alanglitum aphan chiklo ejon, chiklo jonthom, chiklo jonphli dolo, laso apoisa kechopi. Lasi nelitum atumi kachinilo, pini piji, pina piji pubom, lasi pipedet ajoine atumi nelitum chetong-iklo, lapen atumi aning sam nelitum kachetong-ik pen ke SDPO John Das, SDO Magistrate Changki Kesop, lapen OC Roman Bordoloi atum anta nelitum aphan isi alam chak nangpi nelitum aphan baji throksi pen, alanglitum baji throksi lote la bank, AJVB bank nangpu pipo, poisa abang anuttin atang ahat along, asarpimar along tangka long-ikpo pusi, nangron-ik lapo pusi kipu. Sitame todap adap pen itum baji throk pen ladak sarpimar atum kangchir kelang-ik pensi ladak kedo. Alangtum poisa longpo pusi alangtum kematha pensi ladak alangtum ingni prong pensi kedo. Pon sita jo, non nanglitum theklong-ikji, non anta AJVB bank khuli-ik-elang, inut ta ladak a manager ta vangvelang, a ladak cashier vangvelang, ladak a peon vangvelang non anta. Lapen alanglitum police, CRPF nangtoi si achin nangpot krai si alangtum ladak gherao nangpakori nelitum aphan. Atumi police atum kevang ahut kopilo lamchak nangpikang ke? Tove lamchak nangpikang ke nelitum aphan OC anvet le lamchak nangpikang kali, SDPO John Das, SDO Magistrate, OC atum anta nelitum aphan baji throksi pen ladak bank nangkhuli-ikji, bank khuli-ikpo, poisa atangka anuttin ari along tangka dolapji pusi, anuttin arhut ta longji pusi lamchak nangpikang nelitum aphan. Laso ajoine si nelitum ke pini ladak press meet aphan. Ateng pen nangtum pedap apor along lapuson raikom saiki atum khobor kori-iklo ma? Nelitum OC aphan phone kori-iklo. OC aphan nelitum 7:30 pen nelitum phone kori-iklo. Baji throksi ra adha ghonta laso apor pen nelitum kori-iklo. Anta OC abangsi nelitum aphan nangpulemde, nelitum poisa kiri damlang. Dimapur si do, 10 baji lote, baji kep lote nelitum dak nangkelelo. Poisa pen vanpo, OC aphan nelitum poisa kehang kali. Hadak manager, JLG. OC amen koson-iklo? OC amen ke Roman Bordoloi pu, ladak nelitum Khatkhati Police Station a OC lo, OC si poisa ke arrange pusi nelitum aphan bare bare poisa mane phone nangkori. Mech, Pinky Das Mech, road tet sat. ইয়াতে বহি আছে। হ'লেও এতিয়ালৈকে তাহাঁতে মানে আহিবলৈ নহয়, পইচা দিবলৈ নহয়, বেংক খোলা, এতিয়ালৈকে বেংক খোলা নাই, আপোনালোকে চাব পাৰে। আমি ইয়াতে ৰাতিপুৱাৰ পৰাই হৈছে, 12 বাজি গৈছে, এতিয়াও 12 বাজি গৈছে, আমি 12 বাজিলৈকে। OC ছাৰে ফোন কৰি আছে, আমি OC sir phone কৰিছোঁ, OC ছাৰটোৱে তাহাঁতৰ ছাইড গৈ আছে, পইচাটো বিচাৰি আছে। OC ছাৰে পইচা লৈছে নে, আমাৰ পইচা লৈছে নে OC ছাৰে? আমাক মেনেজাৰ লাগিব, JLG যোনটো এজেণ্ট আছে, সি পইচা খাইছে, সেইটো পইচাটো আমাৰ লাগিব। 7 বাজিৰ পৰা ইয়াত আমি ইয়াত ৰখি আছোঁ, এতিয়া 12 বাজি গৈছে, এতিয়ালৈকে 1 টকা পইচা ইয়াতে অহা নাই। আৰু মানুহ আহিবলৈ নহয়, পুলিচ তাহাঁতে, police, army, CRP পঠাই পিনে আমাক ইয়াতে পুৰা একদম ঘেৰাও কৰি ৰাখি দিছে। আমাৰ কাৰণে এই বেংকটো খুলিব লাগে নহয়, বেংকটো কেলে খোলা নাই? আৰু SDPO জন দাস, SDO magistrate Changki Keshab, OC Ramen Bordoloi, তাহাঁতে জুবান দি গৈছে। তাহাঁতৰ জুবান ক'ত আছে? তো তাহাঁতৰ জুবান ক'ত আছে? এইটো কাৰণে 7 বাজি কৈছে, আমাক 7 বাজি দিয়া নাই। এইটো উদ্দেশ্যৰ পৰা আমি এতিয়া প্ৰেছ মিডিয়া আমি ৰাখিব কিবা কৰিছোঁ। আপুনি ক'ব। আছে, কাৰোবাৰ আছে 60,000 কৰি কিনে পাঁচজনৰ গ্ৰুপ আছে, তো তাতে 3 লাখ আছে, কাৰোবাৰ 4 লাখ আছে, কাৰোবাৰ 5 লাখ আছে। এনেকা তাৰ মানে যাৰ ৰুল ৰেগুলেশ্যন যেনেকা আছে, তাৰ এমাউণ্টটো বি এনেকা আপ ডাউন আছে। আৰু কমচে কম নহ'লে এতিয়া 25 ওপৰ যাই আছে আমাৰ গ্ৰুপকেইটা। যাৰ যাৰ পইচাটো বেংক পৰা আহিছে, আহি কিনে উইড্ৰ সিহঁতিয়ে কৰিছে, মানুহ লোৱা নাই। কেনেকা উইড্ৰ কৰিছে, এইটো বি আমাৰ লগত কিবা নাই। আৰু সিহঁতি কৈ আছে, এতিয়া কথা হ'ল যে আমাৰ গ্ৰুপটো যদি লোনটো ওলাই লোৱা হৈছে, লোন পইচাটো উইড্ৰ হৈ গ'ল, এইটো কিস্তিটো এতিয়া ষ্টাৰ্ট হৈ গ'ল। আমি যদি কিস্তি, আমাৰ হাতত পইচা অহা নাই, আমি কিস্তি তিৰাব নোৱাৰোঁ। আৰু কিস্তি তিৰাব নোৱাৰিলে আমাৰ চিভিলটো ডাউন হ'ব। এতিয়া গোটেই মহিলাকেইটাৰ চিভিলটো ডাউন হ'লে এইটো ৰিস্কটো কোনে ল'ব? বেংক ল'ব না পিংকি দাসে ল'ব? এতিয়া আমাৰ এইটোহে বিচাৰ লাগে। আৰু আজিৰ ডেটত এইটো 24 ঘণ্টা পিছত সিহঁতি ক'ব, কেছটো আমাৰ ইয়াতে পৰা চালান কাটি দিলোঁ, ডিফু গৈ গ'ল, গুৱাহাটী গৈ গ'ল। এইটো পিছত আমাৰ কোনে আমাক কি দিব? আমাৰতো আজি বিচাৰ লাগে আৰু আমাৰ পইচাটো আজি cash to cash, hand to hand আজি আমাৰ 4 বজে আগতে আমাৰ পইচাটো লাগে। এইটো পিছতে আমাৰ মহিলা কোনো ৰখিব নোৱাৰিব। কেলে মহিলাকেইটা নিজৰ আমাৰ গোট আছে, মহিলাৰ আমাৰ যিমান আছে, আমাৰ VO গোট আছে, আমাৰ SHG গোট আছে, সব মহিলা মিলি কিনে আমাৰ কি ডিচিজন ল'ম, আমিহে ল'ম। তেতিয়া আমাক কোনো পুলিচ আহি কিনে লাঠি চাৰ্জ হওক, যি চাৰ্জ হওক, আমাৰ হাৰাছমেণ্ট হওক, কোনো একো কৰিব নাপাৰিব। আমি আজি আমাৰ লাগে যিমান হ'লে 23 attack alangli ketokdun pen kepass tang pusi abirta long nelitum. Sitame alangliphan ta kosonsi inut athan bang kipupo. Alangli fraud kakori, alangli anuttin apoisa, anuttin keduk apoisa, student aphan kopusi alangli than-ikpo. Lasi laso aphan ta nelitum request korilo, lapen sob aphan ta nelitum request korilo, media atum aphan ta, lason atum aphan abang ke kopusi alangtum than abang cheplangpo ma. Alang methang atum a-character, alang methang atum a-ot kehingno keklem atum ke kosonsi alangtum osomar atum aphan kethanpo, lasi alangtum aphan a-TET certificate sita la Pinky Das Mech aphan ke seize kori nai, lapen alangliphan ladak pen padam nai, lapen manager punoi sitame cashier pusi me ladak ke non aban atum an ke dolongle. Lapen alanglitum ladak pen doji pulote laso bank ke nelitum tala mari vekpo, lapen laso bank ke khulisi longle. Akimi ladak asaikom atum vangve, a-cashier vangve pulote nelitum bank khuli longle. Lake nelitum ladak sarpimar do-an, arat do-an si nelitum kechekroi pensi nelitum pini ladak press meet kaningje. Arju ponlongje nanglitum poisa jongsi nangcholai ba nangcheki pulote manager atum abang lapuson misbehave jate pu alam. Kalang, ahok, lake ahok, anuttin ta do non alang. Sarpi atum vanglo pulote alanglitum aphan hala poisa ke-ulai a-cheque along, a-withdrawal form along, siri ka ketok dunji aphan ta poisa anuttin aphan ingkoi, sika ke poisa endun. Lapen anuttin hala Orunodoi poisa nangke-ulai vang, sarpi sarpi atum vangji. Hala kevang along anta alanglitum hala passbook abang vardunsi pupo. Pi aphanlo nangtum la suri isi apoisa. Suri apoisa pi aphansi nanglitum nangche-ulai verlo. Kaita link ave, kaita manager ave, kaita cashier ave. Up to date ke 2020 lockdown pen ladak non anta update kori kelang. Nelitum ladak kangpu 2019 pen ladak account kekhuli, non anta update longlelang, akimi atengsi dolang nelitum a-passbook. Pini anpin ta avelang. Lapen misbehave ke ladak kori pi, pini ison amonit atum nelitum ningje dampo pulote latum CC camera anta nang-off lap titi. Laso alam pensi nelitum pini ladak press meet nangkehang nanglitum aphan. Documents clear হোৱা নাই। Document ঠিক নাই। Documents clear হোৱা নাই। Documents clear হোৱা নাই হ'লে পইচা একাউণ্টত কেনেকা ভৰি গৈছে? একাউণ্টত পইচা কেনেকা ভৰিলে? একাউণ্টত পইচা ক্ৰেডিট হৈ ডেবিট কেনেকা হ'ল? তাহাঁতে কৈছে যে ডকুমেণ্টছ ক্লিয়াৰ হোৱা নাই। ডকুমেণ্টছ ক্লিয়াৰ হোৱা নাই হ'লে ওপৰৰ পৰা কেনেকা পইচা তাত ওলালে? কেনেকা সিহঁতে উইথড্ৰ কৰালে? কেনেকা পাৰ্চনেল একাউণ্টত ক্ৰেডিট হৈ ডেবিট কেনেকা হ'লে? এইটো আমাৰ মানে আনচাৰটো লাগিব। কেলে সিহঁতে প্ৰেছ মিট কাৰণে কালি পিংকিয়ে দিব লাগিব আমাৰ কাৰণে। এইটো আমাৰ আজি উদ্দেশ্যটো এইটোৱে আছে। আমাৰ আজি পইচা লাগিব। যদি আজি আমাক পইচা নিদিয়ে, আমাৰ কোনো একশ্যন ল'ব নাপায়। আমি মহিলা, আমি হেণ্ডেল কৰিম। মেনেজাৰ, JLG আমাক চব হেণ্ড অভাৰ কৰিব লাগিব। আমাৰ হেণ্ড অভাৰ কৰিব লাগিব, মেনেজাৰ আমাৰ হেণ্ড অভাৰ কৰিব লাগিব, পিংকি আমাৰ হেণ্ড অভাৰ কৰিব লাগিব। পইচা আজি 4 বাজিলৈকে আমি ৰখিম, এতিয়া ৰখি আছো আৰু এতিয়ালৈকে ৰখিম, তেতিয়াৰ পৰা আমি একশ্যন ষ্টাৰ্ট কৰিম। লেট কৰাটো এইটোহে আছে উদ্দেশ্য। লেট কৰি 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 পিছত ক'ব আজি চালান হৈ গ'ল, কেছটো আমি তাতে দি দিলোঁ, আপোনালোকে আমাৰ পইচা বি নাপাম, কেছটো বি আমি যাই কিনে কিবা কৰিব লাগিব। এইটো আমি এনেকা অকৰা আমি এতিয়া নাই। আমি খালি প্ৰথম টকাটো সবে পাইছে, ছেকেণ্ড টকাতে গণ্ডগোল লাগি গ'ল। মানে আমাক হেণ্ড অভাৰ কৰি দিলে হৈছে। পিংকি।